Kita dok pe bangun so ampa L. Letih, lesu, lemah, deng loyo. Torang pe topik hari ini, Satgas Anti Premanisme. Langkah tegas pemerintah dalam menanggulangi aksi premanisme. Memang sekarang banyak, kalau mau dengar berita-berita, viral ini, lagi viral sekarang ini. Lah, kalau mau dengar berita-berita, seluruh pemerintah kabupaten kota, seluruh Indonesia. Sementara dorang bilang, lagi da berantas ini premanisme ini. Jadi penanggulangan premanisme ini kwa, ini melalui ada kegiatan-kegiatan pencegahan ini, biasanya kejahatan, toh. Kejahatan. Jadi harus pemanfaatan masyarakat, kemudian lembaga-lembaga, toh, yang so ada no di desa atau di lingkungan situ. Jadi pencegahan-pencegahan deng usaha-usaha untuk dorang semua untuk apa? Ini pencegahan ini. Ye, apa, mengurangi macam-macam apa, ini permasalahan yang terjadi, kejahatan-kejahatan yang terjadi, toh. Kadang-kadang juga kan torang mo lia, umpamanya premanisme, premanisme. Kalau torang bajalang, kurang kage ada orang badekat kamari. Wah, untuk pernah kejadian itu, ada sara pa ngana. Ih, sudah. So, awas berani ngana nyanda kase. Aduh, Tin, untuk bilang, kempes ban oto. Oh, iya, untuk pe bahaga ke sana, so, aduh, untuk bilang, aduh, rupa preman ini. Untuk bilang, "Ya, ini jo, cuma ini." Ya, kase jo. Yang penting ada, kase ke sana. Iya, daripada torang pe keadaan so nintau mo jadi apa. Iya tuh. Jadi ya, kadang-kadang begitu. Itu no tuh sekarang dorang mo apa? Dorang mo basmi. Basmi ini. Jadi katu ini, premanisme ini memang perilaku-perilaku kekerasan yang kriminal atau antisosial, toh? Ini kan sangat merugikan masyarakat. Iya. Jadi dorang yang bikin kacau, masyarakat yang rugi. Karena apa? Kadang so baku lempar, so bakalai, kadang so salah sasaran, toh? So baku dusu tenga malam buta. Itu gara-gara preman. Kadang-kadang juga dang, dorang untuk lantaran mo ambe satu lokasi, umpamanya, oh, kita pe lokasi ini, kong so ada orang laeng mo datang ambe. Ya, so ada lagi kalau pe huru-hara. Sedang mo lewat akang oto atau motor, so stenga mati. Itu katu so bagus skarang. Torang pe pemerintah so ambil langkah. Bekeng bagitu. Jadi rupa di Jawa Barat dang depe gubernur so bekeng. Pokoknya kalau ada kejahatan, motor-motor liar itu tuh yang, pokoknya dia kase pendidikan. Iyo. Betul itu tuh bagitu. Ah, itu supaya bayangkan kok anak-anak piara alus, kok mo iko latihan sama deng tentara, kong serta kelar ngoni nda dapa pangkat. So lala ada latihan kong nda dapa pangkat, no. Baru itu ngoni. Memang kan tuh tiap-tiap daerah dia pe langkah-langkah laeng-laeng. Laeng-laeng. Nda apa-apa. Yang penting ada torang, apa, untuk, apa, mengurangi ini kwa, toh? Ini aksi-aksi premanisme ini. Le memang katu kalau pa torang dang, pa torang umpamanya Sulawesi Utara bagini, nyanda talalu dapa lia depe premanisme. Cuma lantaran dorang ja bilang, torang kok di sini so banya orang yang berpendidikan. Berarti salah satu untuk Kalau berpendidikan, seluruh Indonesia berpendidikan itu. Itu dong. Maksudnya kesadaran. Jadi apa? Ini premanisme ini. Karena apa dia? Depe lemahnya iman. Jadi anak-anak yang mungkin dia, apa, so malas mo pi ibadah, toh? Jadi cuma dudu-dudu jo deng teman-teman, muncullah itu rencana-rencana yang jahat. Jadi dorang dapa melakukan, "Oh, manjo torang pi ambe tu orang pe ayang sana, manjo torang pi ambe tu ini, atau manjo torang pi cari hal di apa, di lingkungan sebelah sana." Nah, salah satu juga muncul. Kira itu untuk kira menanggulangi itu, untuk melangkah ke premanisme, orang tua juga. Butuh juga. Itu lemahnya pengawasan orang tua. Karena orang tua kurang mo perhatikan tu anak, maka tu anak cari di luar. Di luar. Selalu kita bilang, anak remaja itu dorang akan mo cari dong pe jati diri. Di mana kita ini? Kong so nyanda ada perhatian dari orang tua, terpaksa dia pigi di tampa-tampa bakumpul di anak-anak yang nakal, anak-anak yang, aduh, maka jadi. Jadi memang, aduh, kalau ngana nda bagabung deng torang, ngana itu paya ngana. Paya guys ngana. Panako guys. Lemah ngana. Itu. Jadi itu ada juga, butuh juga konsultasi dari orang tua deng anak-anak mungkin ini tuh supaya dorang tidak salah melangkah. Karena ini premanisme ini kak sama deng apa? Itu gaya hidup yang ditandai dengan kekerasan. Kekerasan. Toh? Iya, kekerasan, intimidasi. Iya. Kemudian tindakan kriminal. Misalnya sama dengan itu, pemerasan. Pemerasan. Toh? Iyo. Penodongan, perampokan. Perampokan. Itu no. Atau ja dong bilang ada rupa ja bikin-bikin bodok orang bagitu. Iyo, jadi dorang mendapat penghasilan dari kegiatan yang merugikan orang lain. Iyo. Mar so itu kalau Utu bilang, deng tu premanisme itu bukan tu kekerasan. Lantaran tu tindakan-tindakan orang juga tu, dorang ja bilang tu ja, tu orang ja ambe-ambe oto dang, bagimana kote itu, apa tu ja bilang itu? Bodong. Bukang tu. Apa? Depe orang dang umpamanya dengan secara kekerasan. Sekarang kan polisi-polisi so bilang kalau orang debt collector. Debt collector. Debt collector itu le sebenarnya itu tindakan kekerasan juga. Kekerasan. Karena ambe deng keras. Ambe deng kekerasan tu. Masih itu termasuk dorang. So itu sebenarnya pemerintah juga harus ada langkah tegas untuk menunggangi rupa debt collector. Jadi yang polisi, kepolisian juga, iyo tu samua. Pokoknya samua baik di tampa parkir atau apa, di tampa-tampa rame, biasanya dorang ada di situ, di kawasan di Megamas sana, ada yang dudu-dudu di situ. Iya. Pokoknya kalau so jam-jam itu sudah harus ada patroli untuk supaya suruh pulang pa dorang, bubar. So, memang katu kalau lebih bagus kalau bicara tentang langkah tegas pemerintah. Kalau ada dapat tangkap, jangan langsung, so musti ada apa, tindakan-tindakan yang lebih tegas lagi. Jangan cuma supaya dong tako mo bikin ulang. Dong tako mo bikin ulang. Kalau cuma ampe itu. Kalau cuma bicara, ngoni so boleh bikin ulang, eh. Kalau ngoni bikin ulang, awas. Awas, ya. Pangge orang tua minta maaf. Kalau cuma bagitu dong, ya, cuma pada habis enteng lagi. Jadi memang harus ada langkah tegas dan musti lebih disiplin dan lebih keras. Iyo. Mudah-mudahan katu torang di Sulawesi Utara ini ada Satgas Anti Premanisme ini bisa berhasil untuk mo supaya ni anak-anak ini so nyanda jadi anak-anak yang adun, yang nakal, yang mo tawuran, yang mo dudu-dudu untuk mo mabo-mabo, abis itu mo cari hal, mo dola-dola orang laeng, orang lewat dorang dola, mo minta doi nda ada doi dong lempar deng batu, aduh macam-macam. Iyo, so apa? So musti ada Satgas Anti Premanisme.